Nggak tahu kan, bisa memakan si telur menjadi si telur tidak bagus. Nah, ataupun si telur kelamaan tidak dikerangi, bisa jadi telur akan tidak jadi atau tidak menetas. Nah, sebab itulah harus cara merawat burung yang sedang bertelur. Nah, untuk pada umumnya tentunya kebanyakan orang kalau sudah memelihara burung dan sedang bertelur tidak memperhatikan si burung yang sedang bertelur. Nah, sebabnya itu karena tidak akan apa-apa, hanya untuk mengerangi saja si telur. Ternyata tidak ya, harus diperhatikan juga si telur dan si betinanya, maka baik-baik saja si telur dan si betina. Kebetulan ini baru bertelur, baru saja pagi hari tadi ya, dengan ciri-ciri itu ya baru keluar pagi hari ya, sangat masih bersih dan merah. Oke. Untuk si betina, cara merawatnya yaitu cukup mudah ya. Perhatikan saja si telur, perhatikan si telur dan si betina. Jaga lihat atau si telur ada pecah, dipatuk si oleh betina atau dimakan. Nah, jangan sampai terjadi seperti itu, karena si telur mudah pecah ya kalau dimakan oleh si betina. Dan juga ada si betina yang bersifat seperti itu. Untuk ke ininya, saat bertelur itu butuh waktu 24 hari si telur burung itu menetas. Nah, dia akan mengeluarkan telur lagi pada keesokan harinya, misalkan dari sekarang pagi. Nah, besoknya bisa sore ataupun malam. Malam sih biasanya jarang ya, biasanya sore dan pagi hari. Siang jarang, nggak ada siang yang bertelur. Itu kalaupun siang itu adalah telur jarang biasanya. Oke, telur belum masih dikerangi ya, karena dia masih baru. Ini kita harus mengerangi ya. Dia baru, biasanya kalau baru keluar tidak akan mengerangi si telur dahulu, biarkan dahulu, nanti biarkan atau siangan pasti dikerangi oleh si betina jantan, si betina dan si jantan. Nah, untuk si telur ini kita harus mengecek setiap hari, misalkan ada bakteri atau hewan-hewan apa, kita tidak tahu kan, bisa memakan telur menjadi si telur tidak bagus. Nah, ataupun si telur kelamaan tidak dikerangi, bisa jadi telur akan tidak jadi atau tidak menetas. Nah, sebab itulah harus menjaga si telur dan si induk lebih kondusif lagi. Oke, saya memberitahu cara merawat telur dan si betina untuk menetas lebih baik. Oke, hanya seperti itu sih, cukup saja, simpel. Kalau untuk saya, misalkan kalau untuk yang tidak tahu ya, pakailah cara dengan seperti itu. Lihatlah setiap hari atau tengok, cuma tengok saja, kasih telur baik-baik saja, tidak ada dimakan atau apa. Terus selama 1 minggu 4 kali. Kalau sudah 1 minggu biasanya si telur akan terus dikerangi oleh si betina dengan mandirinya. Biasanya kalau yang langsung baru keluar kayak gini tidak akan dikerangi ya, pasti akan dibiarkan dahulu. Kenapa? Tidak tahu kenapa, saya juga kebiasaannya kebanyakan burung memang seperti itu, tidak langsung dikerangi. Oke. Ini adalah burung dengan karakteristik si betina warna jantan, si betina warna coklat, dan si jantan warnanya mega. Bersih ya.
karena ini adalah turunan dari telur merpati balap. Ini adalah telur merpati balap dengan spesifikasi ini telurnya adalah saya kira itu kalau misalkan lonjong kecil ke atas itu biasanya betina ya, telur betina. Kalau telur laki itu jarang, biasanya kalau laki telurnya itu agak lebih bulat, tidak melonjong depan. Oke, terima kasih.